Firwat gëtt d'Mëllech esou deier? Bon, also wann ee wann ee mol ufänkt, wou se gestrach gëtt, d'Mëllech, dat wat mir bis elo ëmmer kouchen, d'Baueren, dat ass laang nik duergaange fir dat ze bezuelen oder jo fir dat ze bezuelen, wat wat et kascht iwwerhaapt Mëllech hierzestellen. Dat heescht, et ass och keen keng Autosfirma, déi en Auto hierstellt an en dann ënnert dem Präis verkeeft, wat e kascht huet fir en ze produzéieren. Dat ass bei de Baueren awer elo déi letzt Jaren ëmmer de Fall gewiescht, well den d'Mëllech ass vill ze vill, säit de siwwenzeger Joren ass se vill ze bëlleg gewiescht. Ze deier, jo, do kann ee vläicht kuerz soen, meng Mamm hat am Cactus matkritt, wéi d'Leit sech dunn opgereegt hunn, jo, elo kréien d'Bauere rëm den Hals net voll genuch, d'Mëllech ass esou vill ze deier ginn. Da gëtt da gesot, jo, 50 Prozent méi deier, da gëtt natierlech direkt, kréien d'Baueren och nach 50 Prozent méi ausbezuelt, wat a leider Gottes net de Fall ass. An da kréien se och nach, anscheinend gouf am am Fernseh gesot, 40 Prozent méi am Agrargesetz, also op d'Gebaier, d'Subventioune sollen 40 Prozent gehéicht ginn, wat se och falsch verstanen hunn. Da kritt een natierlech, da gëtt ee rose wann ee sou eppes héiert.